New York. Quoi de mieux pour démarrer cette série de rendez-vous romantiques et cinématographiques ? Certes, New York n'est pas une actrice, mais dans maintes films, elle joue des rôles à part entière, tout aussi belle et majestueuse qu'Audrey Hepburn, tout aussi talentueuse et remarquable que Jean Reno. New York est bien plus qu'un décor. Elle est actrice de tous ces films qui la mettent en scène, qu'elle soit grandiose, détruite, dessinée. Dansante. Déserte. Mais pourquoi? Pourquoi tant d'effet de la grosse pomme sur nos yeux ébahis de spectateurs? Pourquoi sommes-nous subjugués par son esthétisme et par ses bruits et par ses sons? New York, tu occupes une place indétrônable du cinéma américain, mais on est venu te chercher de toutes parts, qu'on soit new-yorkais ou non, qu'on soit américain ou même français. Tu es à la fois le décor et l'action, l'actrice principale et la figurante, la belle et la laide, la splendide et l'abîmée. Ta richesse est leur source d'inspiration et notre spectacle. Scène théâtrale réaliste et de plus de 700 km de superficie, tu es l'élu, choisi pour transmettre l'esprit de fête de la fièvre du samedi soir. Pour accueillir les abysses de la folie si divinement bien jouée par Nathalie Portman dans Black Swan. Préférée à toutes les autres villes du monde pour porter les affrontements entre les Jets et les Sharks et la puissante histoire d'amour de Tony et Maria dans West Side Story. New York, tu as souffert et cette souffrance a fait de toi un symbole puissant du 7e art. Mais bien avant ces douleurs qui font ton histoire, tu étais courtisée tant de fois, tu as charmé Blake Edward qui a voulu filmer le regard de biche symbolique d'Audrey Hepburn dans tes rues. Tu as fait toute la sensualité mythique de Marilyn Monroe. Mais comment la traversée bruyante d'un métro peut rendre une femme aussi belle? New York, toi seule le sais. C'est pour rendre hommage à ta superbe que j'ai voulu commencer cette série de rencontres avec toi. Certes, tu vas détonner dans cette liste future d'acteurs et d'actrices qui nous émeuvent, mais quoi de plus symbolique que d'ouvrir la marche avec toi, la plus vieille, la plus grande, la plus belle et la plus intense actrice du 7e art. On ne sera pas forcément d'accord avec tout ce que je raconte. La beauté est subjective. La beauté est subjective, certes, mais le talent, lui, ne peut pas l'être. Et si on devait donner un Oscar à la ville la plus hypnotique du cinéma, moi, c'est à toi que je le donnerai. Alors oui, tu n'as pas l'élégance raffinée de Paris, la douceur ensoleillée de Los Angeles, l'allure orientale de Marrakech, ni même la sensualité gourmande de Rome. Tu es peut-être même bourré de défauts, mais comme dirait Frank Sinatra, je voudrais être une part de toi.